أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asqariya kitabının ikinci bölümünün 8. sabahı. Mat tamgası aliftin 4-5 harakat ölçümünde sozulup okuluşu temabız. Mat ekiге bölünөт. Mat muttasil жана mat munfasil. Mat muttasil деген жабышып келген дегенди түшүндүрөт. Мисалы, эгерде маттан кийин хамза келе турган болсо, жана ошол бир сөздө жармашып келе турган болсо, аны 4 же 5 аракетке созуш важип. Мисалы, жаа, саа. Мат мунфасил кийинкиси. Мат мунфасил ошол эле алиф менен мат тамгасы алиф менен хамза эки башка сөздө келе турган болсо, ажырап. Анда буну 4 же 5 аракетке созуш важип эмес, дурус, жакшы. Кааласаңыз 2 алифке созсоңуз болот, бирок 4-5 алифке созуш жакшы да. Мисалы, ма а'буду. Ма өзүнчө сөз, а'буду өзүнчө сөз. Кийинки мисал, инна а'тойна. Инна өзүнчө сөз, а'тойна өзүнчө сөз. Ошондо мат мунфасил болот, экөө ажырап келип атат. Кааласаңыз, муну ма а'буду деп 2 алифке созуп окусаңыз болот. Инна а'тойна деп. Бирок эң жакшысы 4 же 5 аракетке созуш керек. Биринчи көнүгүү. Аркаман кайталап окуй бериңиздер. Саваун. Бул жерде мат муттасил келип атат, бир сөздө келип атат. Бул жерге чейин 3 сап, биринчи көнүгүү полный мат муттасил. Бир эле сөзгө жармашып келет, маттагы, хамзадагы. Кийинки мисалдарды окуйлу. Жазаан, атаан, самаи, عائلا كبائر حدائق ترائب أولياء ماؤكم آباؤهم يراءون شركائي وراءهم أرائك يتساءلون. Кийинки экинчи көнүгүү. Экинчи көнүгүүдө мат мунфасилдер келет, өзүнчө бөлүнүп. Аркаман кайталап окуй бериңиздер. Бисмилlah. Саамани. Яда аби фиха абадан. Көрдүңүздөрбү? Ортосунда фиха деген өзүнчө сөз, абадан деген өзүнчө сөз. Ортосунда пробел турат. Келла иннаха. Кааласаңыздар, келла иннаха деп 2 алифке созуп окусаңыздар да болот. Кийинки мисал, бима ан'амта илля иблиса мисля ма утия. Ма деген өзүнчө сөз, мисля деген өзүнчө сөз, утия деген өзүнчө сөз. Инна арсалнака ва ма анзала ма унзира. Түшүндүңүздөр? Эми аяттардан баштайбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Амма ятасаалун. Бул жерде кайсы эреже келет? Ятаса. Амма деген өзүнчө сөз,
Yetesâelûn деген özünçe söz. Oşonda mat muttasil. Lâbithîne fîhâ ahqâbâ. Fîhâ özünçe söz, ahqâbâ özünçe. Oşonda mat munfasili ajrap keladat. حدائق وأعنابا. حدائق bir sözde geledat. Mat muttasil. Kella innaha tezkira. Kella özünçe söz, innaha özünçe, tezkira özünçe. Oşonda bul jerde mat munfasil erecesi geledat. Kella lemma yaqdi ma amara. Bul jerde mat munfasili ma özünçe, amara özünçe. فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء. Şunda mat muttasil. Yok bir yerde geledir bir sözün içinde. Keyinki la a'budu ma ta'budun. La özünçe, a'budu özünçe. Şunda mat munfasil. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Bul jerde dagı mat munfasile. Keyinki ayetler. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Bul jerde mat muttasil. فبأي آلاء آلاء Rabbi degen özünçe Rabbikumu, Rabbikuma. Alâi degen özünçe bir söz. Oşonda mat muttasil. Ve ma ursilu aleyhim hafizin. Bul jerde mat munfasil. Özünçe geletin. Ve özünçe, ma özünçe, ursilu degen özünçe sözdür. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Bu yerde mat muttasil. Vara ve degen özünçe söz. Ra'a degen özünçe söz. Zahrih degen özünçe. Oşonda mat muttasil erecesi keladat bu yerde. Keyinki ayet. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. خير أقول. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. لنا özünçe, illa degen özünçe. Oşonda mat munfasil erecesi. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Bul jerde mat muttasil. Va degen özünçe söz, cana degen. Savaun degen özünçe söz. Bir sözde geledet oşonda mat munfasil, mat muttasil degenim. Keyinki temabız mat tamgası ya. Mat tamgası ya'nın 4-5 hareket ölçümünde sözlük okuluşu. Bul da oşonda ile mat muttasil, mat munfasil dep ekiге bölünөт. Vawda da oşonda ile, ya da alif da oşonday. Bul jerde ya'nın misallarını alıp keladat. Mari'an. Bul jerde kaysıl mat muttasil erecesi bir sözde geledet. Mat tamgasıdagı, hamza belgisidagı. Ekinci misalda adri. Bul jerde mat munfasil. Bir sözde mad ile geledet. Mattan keyin hamza jok. Значит, hamza başka sözde. Keyinki birinci könükde misallarda okuyuz. Hani'an. Hani'an. Muttasil. Mari'an. Si'a. Bari'an. Nasi'un. Musi'u.
Yudi'u khati'atuhu. Бұл жерде бардығы мәт мұттасил ережесімен оқылды. Эми экинчи көнүгүү. Экинчи көнүгүүдө мәт мунфасил менен келет. Биринчи мисал: Inni a'lamu. Inni өзүнчө сөз, a'lamu өзүнчө сөз. Кийинки мисалдарды окуй берели. Fi ahlihi bani adama si'a bihim. Бул жерде мат муттасил келет аты. Si'a өзүнчө бир сөз. Мат менен хамза бир сөздө келет. Бихим деген өзүнчө. Inni anastu мат мунфасил. Wa yahdi ilayhi. Бул жерде да мат мунфасил. Ilayhi өзүнчө, yahdi өзүнчө, жана huwa өзүнчө сөз. Wa fi adhanihim wa huzzi ilayki. Aftuni fi amri. Ошол менен мат мунфасилдер. Бул жерде мат муттасилден бирөө гана. Si'a bihim кене. Si'a bihim. Кийинки үчүнчү көнүгүү. Аяттарды аркаман кайталап окуй бериңиздер. Бисмилlah. Фаяқулу рабби акраман. Ошондо мат мунфасиле. Акраман деген өзүнчө сөз, рабби деген өзүнчө сөз. Фаяқулу рабби аханан. Рабби аханан өзүнчө. Ошондо бул жерде мат мунфасил эрежеси менен окулду. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Мат мунфасил. Иннаху кана фи ахлихи масрура. Бул жерде дагы мат мунфасил, ажырап келинген мат. Фи өзүнчө сөз, ахлихи өзүнчө сөз. Эки сөздү ажырап келатат.